Hello everyone, welcome back to our channel. Ingke sung phaile jak tabu bolongo phaile jak jongolo ingko picnic sana henei mangsorok songlai sana henei phaile mani wasongo pengoi abo nogro hingke haike masaya hingke ba bolongon sana ma phaigata ingke ko yang tongo wak bahan pork ingke tok bahan bo tongo ingke tok bahan sungsukang songnai abo desi chicken songnai ingke ko wasong sui tongo tabuk ani choto bai hingke oi jaga ibo kesini thapa o thapa no song hor musung lainai songlai chalainai ongko yang tongo kukarmen boke mosla rok sanamoi tongo basai ketal tangmani ani bagano hingke orom chalai sini ta sung nai tong di hingke rok video no choya kare khana nai di basai ketal pura complete choya ko sini sar rok buskang ong nai gudok nai gudok itong nai di kam ke gudok di বাইরে ni ময়লা bising ni ময়লা খানা te gudok oi basa bile দিলে হয় বুঝি গুড়ো হ্যাঁ মুয়ার না ang nai de muya bo man mojak bolonga ho muya bo bolna jaga ba ni mangso wa thok nai আমার সুইচ দিয়ে না না বুঝতে পারেন ini wasin pati Kapia. Kios no rakhi ga ran gudok di kukuru nari. ya সকলে ছাড়ো Ma songne ta ko bura mura mungke hai oi than ও বলতে যা ya ke yaro soi ni bahana pa ya. Te hor purlu ya, iban ka hor khagui. tau si thik or kha thik ong nai ko hok ti sini wasung peng mani chicken mon laha tabuk ke salai malaha diboni mai chajiya angke khupti se monoi matong su salai sini